Toplu bulunulan alanlarda öksürmek ya da hapşırmak büyük bir sorun haline geldi. Koronavirüs korkulara korku ekledi. Mesela gıcıklanma gibi bir şey olduğu zaman öksüremiyorsun. Hani içine atıyorsun böyle. Tedirgin oluyor. Ya insanlar evet ister istemez tedirgin oluyor. Soğuk su içmiştim, üşütmüştüm. Yok korona değilim, yalnızca alerjim tuttu gibi açıklamaları çok sık duyar olduk. Pandemi sürecinde herkes birbirinden şüpheleniyor. Deyim yerindeyse diken üstünde duruyor. Biraz önce kafede iki masa yan tarafta hapşıran birisinden İnsan artık cüzdanlıymış gibi bakmaya başlıyor. Tereddüt geçiriyorsunuz. Kendiniz hapşıracağınızda da aynı şekilde tepki görmemek için uzaklaşmayı tercih ediyorsunuz. İnsan ister istemez tedirgin oluyor, evet. Ben de öksürdüğüm zaman ya da hapşırdığım zaman insanların tuhaf karşılayacağını düşündüm. Evimde de hapşırırsam ağzımı peçeteyle ya tülbentimle kapatırım. Uzmanlarsa fazla kuruntu yapmaya gerek yok diyor. Çünkü virüslü bir insanın öksürme şekliyle diğerlerininki birbirine benzemiyor. Yani işte hemen ben böyle oldum, Covid oldum, teste koşayım, şu hastaneye gideyim, bunlara gerek yok. Koronavirüsle grip ve nezle gibi rahatsızlıkların belirtileri birbirlerine benziyor. Ancak yine de ayırt etmek imkansız değil. Covid hastalarının öksürüğü daha kesik, kısa süreli ama seri öksürüklerdir. Grip bundan biraz daha farklıdır. Fakat bir bıçak sırtı gibi net bir ayrımı var mı? Yoktur. En bilindik farksa gribal rahatsızlıklarda burun akıntısı olması. Ayrıca hastalığın insan vücudu üzerindeki seyri de oldukça önemli. Covid'de genelde burun akıntısı pek olmaz. Hemen hemen olmaz. Ama normal soğuk algınlığında, gripal enfeksiyonlarda, adenovirüsler dediğimiz virüslerin oluşturduğu enfeksiyonlarda genelde burun akıntısı vardır, burunda tıkanıklık vardır. Koku alma kısmen kaybolur ama Covid'de koku alma ve tat alma tam kaybolur. Allah kimseye göstermesin ama herhalde en zor, hızlı yayılan en zor hastalık. Birkaç defa otobüste denk geldi, karşılaştım. Yani kendini sıkıyor. Yanında oturan hani hapşıracak. En sonunda arka arkaya hapşırınca millet etrafından kenarlara kaçmaya başladı. Yanında biri hapşırdı, öksürdü mesela. Hapşırdı, öksürdü. Yapacak bir şey yok. Geçerse geçer. Yani takdiriyle. Yok hapşırmasın abla Allah aşkına. Yanımda adam niye hapşırıyor ya? En çok nerede oluyor? Toplu taşıma. Aynen toplu taşıma aracında, yoksa normalde zaten yolda giderken mesafemi koruyorum.